jing dua ayŏng adơi gơmơi kiăng ră ruai, hmâo rup ƀing pơtlon, ƀing tơpul ƀôn hơkŭm, kơ ta mă bruă, yua hăng tơlơi geh gal dêh. Yua anŭn mơi dưm rup pơtlon anai lĕ ih ƀuh laih. Yua hơget lĕ ñu hmâo rĭm tơpul djuai ania mơnuih kơ hmâo nao jưh, nao črông sai kơ bruă, laih dơ̆ng kiăng pơdah, kiăng kra kơ lŏn čar soh sat anai yơh. Yua anŭn tơlơi anai, ană ƀôn sang ta ƀu thâo krăn ôh kơ abih bang hơdră, laih dơ̆ng tŭ ƀu hmâo tơlơi čang rơmang, tăp năng tŭ wăt hĭ, tăp năng lui hĭ, tăp năng ƀu čang hmư̆, tăp năng ƀu čang čĕ giăm dơ̆ng tah. Đa tŭ ai. Đa tŭ ai hĭ. Yua anŭn tơlơi anŭn, yua ñu ƀu thâo krăn ñu tơlơi hơdip ñu hiư̆m pă ñu jing. Ƀu djơ̆ ñu čang rơmang anŭn ôh arăng tŭ lăng kơ ñu dêh. Ƀu djơ̆ ñu hmư̆ anŭn yơh ta dŏ hiăp. Khă dah ñu hmư̆, khă dah ñu ƀu čang rơmang. Mơi dŏ pơdah nanao mơ̆n. Yua anŭn tơlơi pơhing anŭn lĕ ƀu djơ̆ pơhing ha čô mơi, ƀôdah djơ̆ pơhing ha čô ih. Yua dah tơlơi pơhing anŭn tar ƀar lŏn ala. Mơi brơi thâo, pô anai ƀu hmư̆ pô adih ñu thâo, pô adih ƀu thâo pô adih ñu ƀuh. Yua anŭn mơi pơdah tơlơi ră ruai kơ tơlơi Jrai New Free anai. Anŭn tơlơi Jrai New Free anŭn lĕ ƀu djơ̆ hyu mă tơlơi soh, mưč mač ayŏng adơi ƀôn sang ôh. Jrai New Free anai mơđung anai lĕ kiăng pơlir kơ pran jua ayŏng adơi ƀôn sang hmâo tơlơi khăp. Laih dơ̆ng thâo hluh kơ bruă lŏn čar ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn mơi mơdơ̆ng tơlơi Jrai New Free anai. Anŭn Jrai New Free, Dega New, Dega, tiếng nói, Yuan lĕ tiếng nói Tây Nguyên, tơlơi pơhiăp lŏn čar tơpơngư. Anŭn mơi mơđung tơlơi yet lĕ brơi ană ƀôn sang ta anăm wơ̆t čruk ôh. Laih dơ̆ng mơi pơhiăp, lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ kiăng hiăp tơlơi Yuan. Samơ̆ hiam mơ̆ tơlơi hiăp tơlơi Yuan hmâo soh ôh, samơ̆ abih bang bruă mơi ƀuh lu ană ƀôn sang ta anai lĕ či tơlơi Jrai wơr laih. Adoh tơlơi Yuan mơ̆ lu. Pơhiăp tơlŏk hăng tơlơi Yuan mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn tơlơi Yuan lĕ, yua dah lu mơnuih thâo tơlơi Yuan. Anŭn ñu lĕ anai ñu lĕ ƀing ih hiăp tơlơi Jrai anŭn hlơi thâo, quốc tế thâo mơ̆, Mi ƀuh mơ̆. Mơi pơhiăp anŭn ƀu djơ̆ lĕ quốc tế thâo Mi ƀuh. Ñu thâo ñu ƀuh yơh, ƀu djơ̆ mơi sa hiăp ôh. Mơi hmâo hră. Mơi mơit. Laih dơ̆ng tơlơi mơi pơhiăp, mơi pơhiăp anŭn kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh. Kiăng hmâo pran jua tơlơi pơlir. Mơi tăm tiah anŭn kiăng thâo krăn ƀôn sang. Kiăng thâo krăn ƀôn sang. Lŏn ala ta pô. Yuan plah mă, Yuan čăm piêng ta, krư̆ kơđal ta. Anŭn mơi kơ tiah. Anŭn mơi pơdah ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀu djơ̆ mơi pơdah lĕ ngă ang, ƀôdah kiăng thâo pô adih pô anai hmâo ôh, mơi pơdah lĕ kiăng arăng phat kơđi. Tơlơi phat kơđi hrăm ar, tơlơi thâo, tơlơi rơgơi, tơlơi Mi hmâo, mĭt wa khua mơtuan dŏ čar Mi anai. Laih dơ̆ng mơi pơdah anai lĕ tơlơi pơdưh. Wơ̆t ƀing bum tơngil, mơta, laih bum mơta, mơta tơngil. Mơta hmư̆. Laih dơ̆ng ñu ƀu thâo ôh tơlơi Yuan ñu ƀuh. Thâo rơngiă sat tơm tơlơi mơi pơhiăp anai. Tơlơi Yuan lu laih, tơlơi Yuan đài Hoa Kỳ, tơlơi Yuan mơ̆ hŏ. Á Châu Tự Do hŏ Yuan mơ̆. Chiến tranh mới Yuan mơ̆. Đài ñu yua anŭn BBC Yuan mơ̆. Lu tơlơi Yuan sel lu anai. Yua hơget mơi yua kơ tơlơi Jrai anai. Yua dah tơlơi Jrai anai yơh. Phŭn ñu yua atur, Yuan yua trụ cột. Kơ gia đình ta, tơlơi Jrai ta pô. Sĭt nik mơi hiăp tơlơi Jrai anŭn ka ƀu djăp ôh, ƀu tŭm ôh, samơ̆ mơi gir pơhiăp mơ̆ yua hơget. Kơ ană ƀôn sang anăm wơr ôh ta pô. Ta lĕ jing mơnuih Jrai, ta ƀu djơ̆ mơnuih Mi, mơnuih Prăng, mơnuih Yuan ôh. Pơ arăng thâo. Ƀu djơ̆ ta hiăp anai arăng ƀu thâo, arăng thâo. Hmâo hrăm ar. Hmâo pô dịch dŏ pơ Mi, hmâo pô pơblang pơ Mi dih. Tui mơi anai ƀu thâo Mi, ƀu thâo Yuan. Ayŏng adơi thâo Yuan. Tui mơi anai ƀu thâo Mi, mĭt wa khua mơtuan thâo Mi. Ñu pơblang brơi tơlơi mơi pơhiăp anai. Laih dơ̆ng rĭm hrăm ar anŭn arăng ƀuh hmâo mơi hiăp anŭn hmâo rup, hmâo anăn, tŭ tơlơi soh Yuan ngă sat kơ ta. Anŭn yơh tơ. Anŭn tơlơi khăp pap ñu abih bang tơ ih sem lăng. Hiam mơ̆ tơ ih kiăng hiăp brơi hiăp tơlơi Yuan kah arăng thâo abih bang. Djơ̆ yơh. Samơ̆ lĕ mơi ngă anai lĕ ƀu djơ̆ mơi ngă pơkơ Yuan ôh. Mơi mơđung brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Yua anŭn dơi tơlơi anai anŭn hiư̆m pă ih pơmĭn ană tring ƀôn sang ta ră anai mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu hiư̆m ƀai ñu kiăng dŏ hăng Yuan hă, ƀôdah ih ƀuh anai lĕ lu. Mơneč hơdră Yuan plư hơnai ta ƀuh anŭn tui ta hiăp anai ƀiă mơnuih dih. Tơlơi pơhing Jrai, tơlơi pơhing Đê, tơlơi pơhing Kơho ka ƀuh ih. Pơnar ƀuh. Klâo tơlơi pơhing hmâo anai mĭt wa. Yua hơget lĕ, ană ƀôn sang ta ñu ƀu khĭn ngă pơdah đĭ lĕ. Dŏ pơ Mi kăn pơdah. Yua hiư̆m ƀai tui ih ƀuh. Kơkuh tui ayŏng adơi mĭt wa khua mơtuan Yuan Pheng đe kơtang anai, rơngot hning mơ̆n. Abih bang mơi ăp anai ăt sĕ mơ̆, tar ƀar rŏng lŏn ala, mơ̆ng thơr đĭ. Đa kâo ƀuh tơlơi rơngot hning kơ ayŏng adơi mĭt wa khua mơtuan. Đa pơang kơ thâo hră, thâo rơgơi, tơm ƀu ƀuh đĭ mơtiah, ƀu ƀuh đĭ mơthơr ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo đĭ, kâo dŏ, kâo thâo ƀai tơlơi Jrai, kâo huĭ kơ anăk Jrai ƀai, anăk Đêga, ta lơ wơr bĭt tơlơi Jrai tơ anai yơh. Gah tring kâo anŭn, gah vùng kâo kơ anŭn ƀing, ƀing ƀôn Sai, đa ƀing ƀôn Ču anŭn ñu. Kâo ƀuh anŭn ñu lĕ Mi Čing, ñu lĕ Yuan, Yuan kơ lĕ Mi Čing ƀôn ngot. Ñu tui ƀôn ngot Mi Čing yơh, ñu ƀu thâo ngŏk tơ̆ng tah. Hra dơ̆ng tah. Anŭn đĭ dih ta lĕ, anăm blơi dih, đĭ xe. Đĭ xe đôč. Đĭ xe, ƀuh yơh. Đa lĕ anai ñu lĕ đa, Jrai ta thâo anŭn. Kơƀah tơlơi. Đô danh từ, kơ mơ̆ pơhiăp tơlơi ta kơ hă. Kơ mơ̆ hiăp tơlơi ta kơ hă. Ñu lĕ tơlơi Jrai ta kơƀah. Ñu lĕ tơlơi Jrai ta kơƀah. Gah vùng căn cứ anai ayŏng adơi ƀôn sang, hơi ƀuh hơi anŭn. Pap ñu. Hơi lĕ, hơi lah ƀu thâo ƀuh, hơi ƀuh, hơi dŏ rĭm, rĭm hrơi, rĭm anŭn hơi dŏ tơm hơi ƀuh yơh, lu hơi tơlơi Yuan. Yua tơlơi Yuan. Pơwar Yuan lĕ pơwar ta anŭn. Či jăm hơi pi tơm tŏ tơlơi Jrai ta, đa čư̆ Siăng ta lĕ, đa čư̆ Lơkăm, đa čư̆ Lơung, đa čư̆ anŭn, čư̆ Pah, čư̆ Trol, čư̆ Čroh Noh, Ê Pa, đa dih, Yuan lĕ song, ƀu tui pi Yuan đa song suai yơh, đa. Song mơ̆n đa. Đa song yơh, đa suai yơh, đa. Ta lĕ čư̆ Êm Wah, ta Yuan lĕ Thak Trang, đa tui, ta Yuan Thak Trang mơ̆. Thak Trang mơ̆n ê. Thak Trang mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh yơh, tơlơi anai, ayŏng adơi Yuan pơlam ta, Yuan pơwar ta. Ta mơnuih pô lŏn ala lĕ, ta čư̆ Siăng ta lĕ, ƀu mơ̆ tŭn ơi yă ta mơtô blang. Rơ̆k hing ơi yă ta anai, ta lĕ ƀu đa tui yang sat, yang sat plư ta abih. Rai abih. Anai ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ayŏng brơi, ayŏng leh anai anŭn. Anai met wa ta khŏm tuan ta lĕ ƀu huĭ hă, hăm thơ rơneo, leh rơneo hă. Mơi công an tui ră anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih lăm hơi ƀing Yuan klin mơ̆ng khua prong ƀu khua prong ƀu tui ră anai ayŏng adơi. Mơi ăt thơ rơneo ayŏng adơi. Mơi ƀu khŏm tui ôh. Mơi mơ̆ thơ ră yơh yua Yuan mă lŏn ala mơ̆ kơ. Yuan krư̆ ƀôn sang mơ̆ kơ, ayŏng adơi mơ̆ kơ, krư̆ plơi pla mơ̆ kơ. Anŭn yơh. Pơjing met wa khŏm tuan mơ̆ kơ. Mơi mơ̆ thơ ră ayŏng adơi. Mơ̆ thơ ră čang arăng thâo, arăng kra, arăng jing, arăng đing lah. Mơi mơ̆ huĭ ôh. Anŭn ƀu huĭ. Tơlơi djai anai lah tŏk tơm ta lah hĭ. Tơlơi djai ta kơ Ơi Adai kơ djă tơlơi djai. Anŭn yơh. Kơ tơmô brơi djai ča. Tơdah djă kâo kơ arăng mơ̆ mă anai lĕ Ơi Adai brơi djai kơ djai mơ̆n lah. Tơdah Ơi Adai kơ brơi ka brơi đŭng lŭk kơ ôh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ hrơi pơ anai mơ̆ kơ pơdah mơ̆ thơ ră anai ƀu djơ̆ mơ̆ kơ mơang mơ̆ đĭ mơ̆ kơ pô. Lu mơ̆ đa lĕ mục sư, đa lĕ bác sĩ, đa lĕ ƀing thâo hră, đa bằng cấp, đa bằng, đa đu yơh. Đa ngă quân đội, đa ngă bộ đội, kơ mơ̆ pơdah kơ đa tui abih Yuan klin lĕ. Pơlam pơlĕ ƀĕ abih pơjing ayŏng adơi ta abih ƀĕ lĕ. Krah ƀôn sang ta ƀĕ abih lĕ. Yuan anŭn thu čơka mă ƀôn sang ta anŭn, ăl dih mă, ăl dih anŭn čăk, čăk ñu ƀa anŭn kơ hĕ anŭn. Lĕ hrăm đại học anŭn tui mơ̆ lĕ lui anai kơ anai ƀu hmâo dih gah mơ̆ lĕ brơi anŭn. Lĕ ngă chủ tịch lĕ đa ƀă să anŭn gah mơ̆ mơgang brơi. Ngă đại học lĕ ngă công an tỉnh lĕ djơ̆ hĕ lăm anŭn tui ƀuh lĕ ngă pơlam lĕ kơ Yuan lĕ. Kiăng pơdjai ană ƀôn sang tong lĕ. Djai ƀôn sang lĕ. Hrăm plư hĭ mơi pơ anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Gah mơi anŭn huĭ. Ih ƀuh yơh mơi rĭm hrơi lăm tih anŭn nao, thơ ră nao yơh. Anai hơi lĕ mơi kơ mơi. Anŭn ñu ƀơ̆ng, anŭn ñu ngă mơi mơi anŭn thơ. Thơ ră ayŏng adơi, mơi anŭn ƀơ̆ng, mơi ƀơ̆ng, mơi mơi lui mơi kơ thơ kơ mơdai hĭ. Ƀing ayŏng adơi ta bơni hă ƀat, tơ ƀat mơi bơni mơi. Anŭn, mơi mơi, mơi bơni mơi, ayŏng adơi ta bơni, ayŏng adơi mơi mơi anŭn tơlơi hning rơngot. Ih Thanh kơ. Đe anŭn ih ta kơ ayŏng Thanh kơ, mơi mơi bơni mơi, bơni Ơi Adai. Čăk ia ñu mơak mơi mơi kơ tih. Mơak mơi mơi ayŏng adơi. Tih ñu. Tơlơi kơ ƀăm ih ta tam mơak mơi. Mơi kơ bơni kơ ñu hơi mơi dŏ kơ tih čang čang hmang tơlơi čang mơi tơlơi ngă kơ mơnuih ƀôn sang. Ƀôn sang tơlơi čang kơ tơlơi tơnap, kơnap ñai anŭn. Dŏ ƀăng sang krư̆ mơnă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan dŏ lŏn ala ta čăm ƀing krư̆ ta tơlơi ayŏng adơi. Mơ̆ kơ hning kơ ung ih. Ană kơ hĕ kơ ama. Čang kơ ngă hma duah prăk kăk, blơi ƀañ, blơi sôp, blơi anŏ ƀơ̆ng. Tơmô ôh ayŏng adơi Yuan pơdjai abih amĭ ama kơ ayŏng adơi kơ sĭ hơdôk lŏn ala ta pô. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơthơr mơčah đĭ. Mơ̆ kơ kwưh kơ ayŏng anai, eo kơ met tih, eo kơ ơi tih. Čang kơ arăng thâo pap khăp brơi, arăng thâo đing jing brơi. Kwưh kơ ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk ƀơi čar Mi čar Prang tih thâo năm ƀut tơduah, čang lăng wĭt ană plơi pla ƀôn sang ta krăp krôč. Yua arăng lĕ mơi lĕ khua lĕ, yua anŭn ƀing ih lăm anŭn, eo khua, eo khua mơ̆ yua lĕ eo mĕ kơ mơjai, tơ jơ̆ng tơ. Eo ama kơ lmông, rông ƀai jai, kơ čač ƀơ̆ng jai. Ƀơ̆ng rah, čač rah. Mplư hrăm mơi kơ, năm pơdjai, ƀơi krư̆, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla pơdjai anai, ñu hrăm plư mơ̆ anai tơ yua tlang kơ. Eo mĕ kơ mơjai, eo ama kơ lmông, tlang kơ hrăm mă, čăm mă anŭn kơ tong, čăm pơdjai mơ̆ anai, čang pơkrăp krôč lu kơnơ̆ng đai. Anai mơ̆ kơ tui duah met wa khŏm duôn mơ̆ anai đa lu mơ̆ đa lĕ kơ mơi kơ, đa mơ̆ng Mi, đa mơ̆ng anŭn đa čư̆. Đa mơ̆ng đa ƀă Thái anŭn ăt msĕ mơ̆. Dŏ plư lĕ kơ mơi kơ lăn anai lăn adih. Mơi kơ hrơi mơi kơ ngă tih lĕ ayŏng adơi. Mơi kơ ngă plơi mơi kơ. Anŭn đa lĕ mơi ngă tơpul lĕ, anŭn čih anăn ƀing ñu hmâo prăk ƀing tơpul ñu ĕt ƀơ̆ng tơ̆ng ñu ĕ. Ơ lah. Mơi kơ hiăp tơ ayŏng adơi. Tơmô tơpul, mơi kơ tơmô lĕ ƀơ̆ng hơjăn mơi kơ adih, mơi kơ ngă anai tơ lĕ lăn ngĕt lĕ mơak arăng thâo khăp pap, ơi adai mơkram jing đing brơi. Thăm čô ta tơ. Tlaih čô ta. Čang kơ tlaih abih bang ayŏng adơi. Anŭn yơh. Mơ̆ kơ hră khăp yơh yang hrơi anai, khăp ƀing rơwen rơwơ, khăp tlan prao, črang pơbih yơh. Črang pơbih yang hrơi kơ. Mơ̆ kơ mơthơr čang kơ hrup, mơ̆ kơ čang khăp hrup yang hrơi khăp kơ abih bang ană mơnuih lŏn ala anai, mơ̆ kơ čang mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ kơ čang mơ̆ pơhiăp ayŏng adơi. Hơi lĕ, yua lĕ kơ mơi kơ lŏn anai lŏn adih. Mơi ƀu huĭ ayŏng adơi. Mơ̆ kơ lĕ mơ̆ kâo tui yơh kâo brơi rai, kâo ƀuh abih yơh, Yuan ñu lĕ mơ̆n dơi ah. Yuan ñu lĕ cái thằng không bao giờ sợ chết đứng ñu lĕ. Kơ nao yơh. Ơ lah. Iâu gah ai ñu. Ta ai ta, ta kơ nao yơh. Ta pơdŏng hăng Yuan tih. Pơ ayŏng adơi ta ñik ta pơtlon. Ai ñu, ñu tŭ mơ̆n anŭn ñu. Tơ ta phao lĕ anăn ñu, ƀuh lĕ pô ñu, ƀuh lĕ sang ñu, ană čô ñu, ană biă ta ƀuh yơh. Tơdơi ană čô ñu ƀuh ñu. Ta kơ nao yơh. Anai, Ơi Adai lĕ anai ñu lĕ. Kâo dŏ anai ayŏng adơi. Đăm lĕ kâo truh čar Mi, kâo duah ƀing prŏng dơ̆ng. Kâo truh duah anai, kâo duah ƀing tui kơ nao dơ̆ng. Ƀing ngoại giao pơpeo kâo duah hai. Lĕ lăng kâo duah rai pă Ơi Adai thâo ƀuh. Thâo Ơi Adai kâo thâo pap, thâo khăp kâo. Tơdah lĕ kâo pia truh. Tơdah lĕ duah hai lăng tơdah kâo ƀuh. Hrup kâo duah ayŏng mlư, ƀuh. Kâo duah ti kâo duah ƀuh ayŏng mlư, ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua pơai pơang, pơai pơtao. Tơdah kâo mơ̆ kâo lĕ kâo ƀuăn kâo duah ƀuh, kâo ai thông trôm kâo phai, thông trôm lĕ, ih lăng tơdah rai thun ƀai. Ih lăng ană Jrai ta aga mơ̆ng ta mơ̆ng Thái anŭn, anŭn bưp tổng thống Donald Trump. Ơ lah. Anŭn lah. Anŭn lah ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn arăng čang. Ană Jrai ta anŭn ƀuh yơh. Anŭn ta ngă ƀu dưi ayŏng adơi, samơ̆ ta nao tŏ, kâo ƀuăn kâo kơ. Anŭn ñu lĕ. Anai ñu lĕ mơnê đĭ mơ̆ tui riao Yang Yêsu anŭn. Ih, ơ lah. Ih ƀuh yơh, lĕ mơnuih rĭ răm. Lĕ mơnuih mơdrŏng sa lĕ ƀing rơgơi, ƀing thâo ƀing lĕ. Ƀu riao ôh čang Yang Yêsu lĕ. Anai ñu aga kơ lĕ, kơ tui anai truh ƀu dih lĕ. Mơ̆ng Thái anai ñu. Mơ̆ng Thái anai tui anai mă anai. Arăng ơi mơtông mơtao. Ƀing rơgơi kơ nao lĕ. Ñu thâo ƀuh hŭt lĕ anŭn dih. Anai arăng lĕ dŏ djik dŏ mơñă kơ ayŏng adơi ta. Dŏ krao dŏ lăng wĭt dơ̆ng. Tơlơi anŭn yơh, ƀu yôm ôh kơ lăng. Yang hrơi kơ dŏ khăp mơčrang anai nao, pih hrơi anai, pih kơ mơčrang, kơ dih kơ mơčrang. Mơčrang rơgoh yơh kơ. Nŭ kơ peo lăt, lăng kơ kem tao, mơčrang kơ čih yơh. Tơlơi khăp rai ƀing anŭn, tơlơi ƀing djik dŏ ta, khăp ƀing čan dŏ ta. Anŭn yơh. Lĕ ta hmâo Ơi Adai. Lĕ brơi mơ̆ng ƀing hăm lĕ hmâo Ơi Adai, ƀu khăp dŏ ta. Lĕ brơi pơsat, brơi pơsai dơ̆ng ta. Brơi pơtiêng, brơi pơdjai dơ̆ng, brơi pơmkah dơ̆ng ta. Ta ƀuh lĕ. Lĕ hrơi anŭn, anŭn tơm hrơi. Anai dŏ pơ Thái anai kơ anai. Kơ truh čar Mi yơh ăt msĕ mơ̆ ƀing nao pơ Mi tơdah. Wơr bĭt hĭ yơh, ƀôn sang, wơr bĭt hĭ yơh, ayŏng adơi. Arăng tlaih pơ anŭn wơr bĭt hĭ yơh, anŏ arăng mơtiêng pơđuaĭ ta anŭn. Ta sĭ lơmô kơ peo ta, arăng ta truh čar Mi. Arăng tlaih pơ ta ƀuñ ƀĕ. Arăng tlaih ƀĕ bian ta pơ dih. Lưh tơpơi. Anai arăng čang ta nao anŭn. Čang thâo mă bruă kơ lŏn ala ta anŭn. Ta ngă bruă kơ dêh čar ta anŭn. Ngă bruă kơ ƀôn sang ta anŭn. Blang ƀơi tơlơi soh Yuan ngă kơ ană Đêga ta anŭn, arăng krư̆ kơđăl ta anŭn. Ta phaih đĭ anŭn, arăng thâo kram jing brơi. Nao pơ dih tơ ƀuh, kơ pơgŭ bih, hơp ham bih. Tŭ pơ Thái anŭn sĕ mơ̆, kơ pơgŭ bih mơnam pĕ. Đa ngă tơlơi anai, tơlơi adih. Gum gôp ayŏng adơi đa pơmtah lĕ anai lĕ anŭn. Rai pơmang anai ñu, arăng ƀuh anŭn yơh, arăng ngă, arăng dŏ krao, arăng dŏ lăng ayŏng adơi kơ ƀôn sang. Arăng ka ƀuh, kâo ƀuh mă kâo pô anŭn. Kâo tui lĕ kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo lĕ kâo dŏ anŭn. Arăng ƀuh hloh tơnăn dơ̆ng. Anŭn yơh. Ơi Adai ƀuh hăm tơnăn dơ̆ng. Tơnăn ayŏng adơi ƀôn sang kâo bơni. Bơni abih bang mĕt wa, hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun, em mơi pơčah ƀiă mông ayŏng adơi ah, ƀôn sang mơnit mông, hmâo dơ̆ng mơi mđung dơ̆ng tơlơi yơh lĕ anai, brơi ană ƀôn sang kơčăng, hmư̆ kơsem nanao, kơ tơlơi mơi mơdah anai, tơlơi phrâo grăp hrơi mông, kiăng ană ƀôn sang ta kơjăp, hăng lŏn čar ta pô, anăm hmư̆ ring gah mơkăn ôh. Bơni ƀôn sang khăp ing.